Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Lenny. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May saak a visually impaired. Nupay kasta, makunak a nagasatak. Gapo ta suportado daklat ta dagiti dadakkel ko. Kadagiti arapaap ko iti biyag. Naisamak adumngeg kadagiti drama yo. Nga uray ita nga daan akon iti trabaho. Ket kayat kumamet nga ibinglay iti kapadasak tabarang makaipaay iti inspirasyon kadagiti amin adumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Lenny. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lenny, iha, itata nakapasakan iti board exam. Anya ti planom? Agtrabaho ka ka din? Wen, mama. Agkasapulan ti pagadalan a nagisuruak iti practice teaching for visually impaired. Iso apadasek taga-apply ijay. O sige nga rod. Inton bigat matlaeng kuyugan ka amapan iti pagadalan. Nakasagana ka din dagiti papers akasapulam? Wen, mama. Uray saan da ko nakuyugan. Kabailak matiag travel ama panijay. Agina na kayo langan ka ni papa dito'y balay. Kakaysuna nga awan appointments yo inton bigat. Pakaragsakan mi unay. Gaputa dito'y apagadalan tinapilim apagisuruan, Lenny. Agkasapulan ngamin ti sped teacher akaskan ka. Nang runa ka dagiti visually impaired students. Pakaragsakak mat. No mapili dak akas maysa kadagiti agbalin a maestra dito'y pagadalan, Sir Nestor. Kayat ko ngamin atalaga ti mangisuro kadagiti estudyante akas kanyak. Kayat ko mat nga agbalindan to a successful iti biagda. Nakitak ti school credentials mo. Kat mayat mat dagiti gradum. Kat sigun iti cooperating teacher mo. Ken kastamat kan kadagiti daduma pay a teachers ditoy. Nakunada nagagat kang agisuro. Nauray agpractice teaching kapaylaeng. Ket gapo iti dayta. Mabalin mo ti mangrugi nga agisuro dito'y pagadalan. Ha? Agpayso, sir? Mangisuro akon? Wen, mamati kami iti kabaalam, Lenny. Ket sapay kuma, taano pa'y dagiti estudyante a matulungam. Wen, mama, papa, naawatak iti trabahok ijay pagadalan. Mabalin kun ti mangrugi inton umay alawas. Ay, Kurt, congratulations, Lenny iha. We are so proud of you. Pudno dayta, iha. Adda kami lapta dito'y kan ni papam amang suporta iti anyaman akayat mo. Agyaman ak matunay kada kayo, mama, papa. Uray no kastoy ti kasasaad ko. Sandak nga imbain nga anak yo. Adda kayo lata ng suporta kanyak. Saan ko amatong paldagiti arapaap ko? No saan aga po kada kayo? Unay mo tanday ta kinagagat mo iti trabaho, Lenny. Madamdaman ton nga ituloy mo, ti panagaramid mo iti individualized education plan mo. Panagmimeriendan. Asideg ko na malpas ti aramidak. Umuna kalangan nga agmerienda, Joanne. Mapanak tulangan ijay kantina. Kabailak mo ti mapan ijay. Amangan nga minukalaat nga ag-check ni principal kadagiti IEP. Kat saan ko pa'y analpas. Saanan? Orayan kan, friend. Kanayan kalatan nga agmay sa amap-mapan ijay kantina. Kasano? Kanayon mat ngamin nga dakadwam amap-mapan ijay. Saan laday ta? Agigiddan kayo pa'y nga agaw-awid. O di ag-boyfriend ka matan. Iti kasta, adamat kadkadwam amap-mapan diti pagadanan. Among friend, oray no saan ka makakita? Napintas ka. Saan laday ta? Nalaing ka pa'y. Iso nga imposible nga awan ti lalaki ang ma-inlove kan ka. Awan pa'y dayta iti planok, friend. Naragsakak iti biyag ko. Nga oray no single akpay lang nga aging gaita.
Nga uray no 25 ti taon ko. Nasaya at mat, ta nakasangpot kan di ti apartment mo, Lenny. Di magasaklaang gaputa kayat ka akumustaan. Ada nga min business meeting mi kan ni papam. Apay adi yung imbaga nga umay kayo dito'y apartment ko, mama. Gimata nga kumay iti merienda tayo. Kalaat nga min tiyo umay mi ditoy. Agawid kami mutla adagos kan ni papam. Amangan nga min numarabyan kami, no ditoy kami pa'y amangan. Amumeten, medyo adayo pa'y tibalay tayo. When gayam, adda imot mi ag groceries. Si kantulaang ti mangisimpa kadagitay. Adda laang iti lamisaan. Sige, mama. Kat agyaman akta nakapasyar kayo. Inton weekend, agawid ak ije balay. Tapno agkakadwa tayo man. Good morning, sir. Apay ka di apapaaya bandak diti opisina yo. Lenny, saan ka ding adda planom nga agmasteral iti universidad ang nagturpusam iti kolehiyo? Uwan, sir. Isu na lang tagurnungak pay. Gaputa kayat ko asya kung ti aggasto iti panagmasteral ko. Bilibak at talaga iti determinasyon mo. Talagang araramidam ti amin nakabaalam, tapnula ang matungpal mo ti arapaap mo. Anya nga ta, no padasam ti agenroll para iti masteral. Anya nga iti amom. Ang mga numaikan ka iti discount iti tuition fee. Kena mga numabalin munto pa iti mangisuro iti kolehiyo. Si kanto ti kaunaan a visually impaired instructor ijay. Panunutek day ta nga imbagayo, sir. Talaga nga min akayat kumatlaang ti mangisuro iti kolehyo, iti universidad a naggapwang. Si kalatan ti makamo, Lenny Iha. Mabalin mo lata ti agenroll iti masters no kayat mo. Wen iha, di kagdanag. Taikanda kalata iti allowance mo. Uray saanan, mama. Adamat trabaho. Isu sa anak adagos a nag-take iti master's degree. Gaputa kayat ko pa iti makaurnong. Tapno saan kayon nga gastos pa'y para kanyak. Agam kayat dakalat tatunungan. Urnugam ket niti sweldom. Iti kasta, andala ta maaramat mo no kas niya nga agkasapulan ka. Bayan na kami latta ko makalimamam amang tulong ken ka, iha. Ken mabalin, dito'y kalaangan balay nga agnaed, kabayatan ti panagmasters mo. Iti kasta, kanayon da ka amakit kita. Sige. No day tati ko nayo, papa, mama. Kat agyaman naklaunay ititulong yo kanya. Lenny, ada maangay a programa para iti foundation day diti pagadalan. Katamong kadi, no asino ti maysa kadagiti guest speaker? Asino, Joanne? Ti maysa a visually impaired a cum laude iti maysa nga universidad. Kasta ka di? Mayat man, taiso tinapili ti pagadalan nga guest speaker. Iti kasta, ad-ad pa'y ama inspire dagiti learners tayo iti panagadalda. Naku nampay, kan saan la dayta? Sigon ka ni Sir Nestor a principal tayo, maysa kanon nga instructor dayjay iti maysa nga universidad. Iso asi ka friend, ituloy mo ti agmasters no talaga aday ta ti planom. Anya ti ammom? Amangan no agbalin kan tumat nga instructor, akas iti guest speaker tayo. Agyaman una iti tulong yo anang organize iti school program tayo para iti foundation day, Lenny. Talaga nalaing kayo kani Joanne, ako teacher mo. Agyaman kami, sir. Saan lang ada kami ka ni Joanne? Uray dagiti daduma pa ya teachers. Ket nangag mo ka diti speech ti guest speaker tayo. Ti padamat lang a visual impaired. Wen, sir. May ati speech na. Uray siya kat na-inspire akmat, sir. Ket nakapagdesisyon ka din para iti panagmasteral mo. Wen, sir. Iti saan nga agbayag? Agenroll akon para iti masters. Kalpasan ti panagmasters ko,
Padasag tumot ti mangisuro iti kolehyo. Iti kasta, adupay dagiti matulungak nga estudyante. Ket agyaman naklaunay iti suportayo dito'y pagadalan, Sir Nestor. Apay, adi mo magbaga ka na kami kanima, ma'am. Ngay tagaya man ti panag-enroll mo iti master's degree. Iha, iti kasta. Nakaduan na ka kuma. Sana bali, Papa. Kabailak mo ti mapan iti universidad. Kan willing to assist mat dagiti staff ijay. Iso asaan kayo nga inisturbo pa'y kan ni Mama? Dahil ta kadila ang timaka po. Amangan mo't no andan mangkad kadwakan ka, ngam ilimlimod mo lang kada kami. Ibagam tipod no, Maria Leonora. Ni Papa mat. Imbalikas yuman ang tipudpud no anagan ko. Awan ti sabali amang kadkadwa kanyak, Papa. Promise. Saan ko pa'y akayat ti ag-boyfriend? Awan rakas na nubilang. Basta lakit niyam ammum ka na kami, no asino man na ita. Wan ka di, Papa. Ay, wan gayam. Saan yun napagdanagan ti tuition fee? Gaputa na bayada kon. Kung naklakit din og resign ka dito pagadalan, Lenny. Malidaya naklakit din o bilang tapumanaw ka. Sa anak apumanaw, friend. Agtrabaho aklat ta ditoy. Imbag man, taka ba alam lata ti trabaho, nga uray no mangisursuro ka. Kasla naglakalatakan ka dagiti trabaho. Wan gaputa na ragsakak iti kastoy nga aramidag. Nga oray sa anak makakita. Believe ka talaga kan ka, friend. Ikaw na talaga. Papa, Mama, good news! Naawatak kas instructor ti universidad a nagturpusak. Oh, pudno ka di dayta, iha? May sakan nga instruktor. Wen, Mama, may sakitan nga instructor para iti special needs education course. Congratulations, iha. Gapo iti kinagagat kan kinaanos mo nga gisuro. Inot anatong palmo na iti arapap mo iti biyag. Agyaman akmatunay kada kayo, Mama. Papa, gapo iti suportayo kanyak. Isuan na tungpal ko dagiti kalikagom ko iti biyag. Anya ti kunam, Joanne? Saan ka makaumay dito'y coffee shop ngayan ko ita? Saan, friend? Kalaat namin ang nagawis ti boyfriend ko iti kasangay ti kabsat na. Isong agmay-may saka pa'y laang dita nga ag-relax, ha? Anya ti amom. Amangan no adama amom dita. Sige, friend. Bye! Hello? Hello? Naglokon day dya agayam ko. Inidapnan? Dindo anak, adamot gaya may sa customer a visually impaired iti coffee shop gayan ta. Ha? At ang iti may kado alamisaan. Madlaw a professional, kaputan na ka uniform mo. Kasta ka din, Alan? Agmay-may sa kadi? Wan, madama nga agkap-kapi. Titimak na. Mabalin niyo mo't nayaban dito eh. Iti kasta, ma'am, amok mat. Wan, Kantap no at dapay kadwa tayo dito na misaan. Oh, sige. iso dahi tati nag-guest speaker iti public school pang isursurwak. Tinasayaat. Umasidagak kadakwada. Tapno saanan ang mabain ti inana kanyak. Nalaka lang ang mabirukak ti lamisan nga ayanda. Gaputa asidaglaang dito'y ayan ko. Si kagayam ti may sa karagti teacher si ti pagadalan anang imbita kanyak nga ag-guest speaker edi, ma'am. Lenny, sir. Lenny, tinagan ko. Ayun, gayam. Agmano akada kayo, nana. God bless you, balasang ko. Siyak ni Marisa. Nana Marisa ko namlatan kanyak. Agam mo kayo gayam iti anak ko. Familiar kami lang iti tunggal may sananang. Gaputas siyak ti nag-guest speaker iti Foundation Day da iti pagadalan. Nice meeting you again, Ma'am Lenny. Maragsakan ak matunay ang makamam mo kada kayo, Nana Marisa.
Sir Dindo. No kayat mo, ituloy mo lang ang agkape dito ilamisaan nga ayan mi. Iti kasta, makapag-inistorya kayo pa'y adwa. Siyakla ang ti mapanmangala iti order mo, balasang ko. Wan Joanne, naira na nga da ni Sir Dindo iti coffee shop nga ayan ko. Idi saan ka natuloy nga imay. No kasta, nagsarita kayon iti personal? Wan, saan laday ta? Naamamok pa iti inana. Oh my! This is it, Lenny! Magkaka-love life ka na, friend. Agtal na ka man. No, anya na ditan ti bagbagam. Magkaka-love life nga ibagbagam. Kat saan mat anagaram kanyak ni Sir Dindo. Agyaman kami unay, tapinat ganyo ti imbitasyon mi. Nga agsasango tayo amangan dito balay ita. Taawan ti trabaho yo kan ni Lenny nga anak mi, Sir Dindo. Kastamot kan ka, Marisa. Maragsakan kami unay iti asawak ang makaamam mo kada kayo. Puno na ita. Kahit sapay ko mata, maulit to na ito'y abanding tayo. Oren sanda ko nga awagan iti Sir, Ma'am Carmelita, Sir Fernando. Dindo, kunayalangan kanyak. O sige, nukasta ti kunam, Dindo. Agyaman kami mat, iti panangimbitayo kada kami dito'y balayo, ma'am. Sir, Anya amam ken Sir. Awagan na kami lata, nitinagan mi. Gaputa manipon ita. Awanin sabsabali ka na tayo. Wan mat nga min, Nana Marisa. Di kayo kumagbabain kadagiti dadakkel ko. Kasla istrikto dalaang ngam nasisingpet da. Uray si ka Dindo. Relax ka laang. Uray no saan ka makitkita. Marikrik nak akasla mababain ka kadakwada. Relax ka kadilaang. Wan mat nga mintin do barok. Awan tinumbang nga pagbainam ka na kami. Amom ka di. Naragsak ti anak mi. Nukas niya nga agis istorya iti may papankan ka. Ni papamat. Nakuna na pa'y. As si kakano ti inspirasyon na iti biyag. Isano bilang ta planom tag daton iti anak mi. Di mon baybayagan. Kaputa kayat na kalaunay nga agbali na parte ti pamilya mi. Anya? Kalpasan day di a panagsasango mi, ad dapay ang nagtuloy ti komunikasyon mi kini Dindo, Mr. Lonely. Uray no kanayon kami abisi iti trabaho mi, at dalat ta panawon mi iti tunggal maysa. Ita, agayan ayat kamin kini Dindo. Ket inton sumaruno atawen, plano mi maten ti agkalaysa. Tuy pagayam mo, Lenny. Lenny, pagayam ko, umuna iti amin, agyaman iti ingka panangibinglay iti daytoy apakasaritaam. Da kayo kini Dindo ket maysa kadagiti modelo, dagiti persons with disability. Gaputa uray no maysa kayo visually impaired, inaramid yo latta ti amin akabaalan nyo, tapno matungpalyo dagiti arapaapyo iti biyag. Sapay ko mga rod, taadupay dagiti matulungan yo nga estudyante, tapno agbalindan tumet, anabaligi iti biyag. Kastamet nga idawdawat ko, asapay ko ma, tagtultuloy ti kinaragsak ti relasyon nyo kini Dindo. Ket mabailan nyo, dagiti panubok asumangbay kada kayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Lenny. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Dea Yap. Kinitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagod kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.